hoffwn i bregethu heno ar eiriau sydd i'w gweld yn y benod a ddarllenis i ar ddechrau'r cwrdd, sef Cyntaf Corinthiaid, penod 14, a'r adnod dan sylw yw adnod 20. Lle mae Paul yn dweud hyn, fy nghyfeillion, peidiwch â bod yn blantos o ran deall, byddwch yn fabanod o ran regioni, ond yn eiddfed o ran deall. Peidiwch a bod yn blant o ran deall, ond yn eiddfed o ran deall. Rhai wythnosau yn ôl, yn ystod y cwrdd gweddi ni'n cynnal pob nos Fawrth, fe soniodd rhywun ar y diwedd yn ddewr iawn, bod nhw ddim yn deall y benod hon. Cyntaf Corinthiaid a phenod 14. Roedden nhw'n rhannu gyda ni i bod nhw'n ansicr am yr hyn yma Paul yn dweud fan hyn. Roedd y person yna'n onest, ac roedd y person yna yn amlwg wedi bod yn darllen y llyfr ac yn ceisio cael ei ben rownd y benod hon. Ac oedd hynny'n beth da fod y person yna wedi rannu gyda ni am hynny. Dylech chi ddod i cwrdd gweddi oherwydd mae pethau da yn digwydd yn y cwrdd gweddi. Nawr, mae rhaid dweud ar y dechrau, mae yn benod gymleth. Mae yn benod anodd. Ac dydw i ddim yn gallu mynd trwy esbonio popeth i chi yn bendant fy hun. Ac mae'n benod sydd yn eitha dadleuol. Wel, I ddim gwrs taw dyna'r gair, ond y gair I moyn yw mae'n benod sydd yn peri dadl ymysg Cristnogion. Mae Paul yn siarad am siarad mewn tafodau, speaking in tongues. A mae yna anghytundeb, fel I chi'n gwybod, rhwng Cristnogion ynglŷn â'r holl fater o siarad mewn tafodau, ac yn ehangach o'r doniau sydd gan Cristnogion y dyddiau hyn. A wi ddim am ddelio gyda hynny, dim hyn o'r lle, mae angen mwy o amser I ddelio â hynny. Ond mae un peth yn eitha clir wrth ddarllen y benod, sef y broblem roedd Paul yn delio ag oedd wedi codi yn yr eglwys yng Nghorinth. Roedd yna broblem waelodol yma yng Nghorinth. Ac mae hynny'n glir. A mae hefyd yn berthnasol I ni. Ac felly dyna pam oeddwn ni'n teimlo bod e'n werth I ni edrych ar hyn am ychydig gyda'n gilydd heno. Fod yr amgylchiadau yn wahanol iawn I ni, mae'r hyn yma Paul yn rhannu gyda'r Corinthiaid yn werthfawr. Wy'n teimlo ac yn berthnasol I ni yng Nghymru y dyddiau hyn. It's relevant, the message that Paul gives in this chapter. Now, dyma'r broblem. Y broblem yw aneiddfedrwydd ysbrydol. Aneiddfedrwydd ysbrydol. Spiritual childishness. That's the problem in the church. Dyna beth mae Paul yn delio ag Adnod 20, eitha clir, yng nghyfeillion, adnod ein testyn, peidiwch â bod yn blantos. Stop acting like children. Dyna un cyfieithiad. Dyna oedd eu problem nhw. They were acting like children. Roedden nhw'n spiritually, yn ysbrydol, yn aneiddfed. Mae Paul yn cyrraeddu nhw. Dyna beth sy'n gydag fan hyn, yn dyfe, stopiwch bod fel plant. Dyn ni ddim yn licio fe pan mae pobl yn dweud wrthyn ni sydd yn hun, chi'n bod yn blentynaidd, you're childish.
A dyna beth mae Paul yn dweud wrth y Corinthiau fan hyn. Stopiwch. Peidiwch o bod yn blant. Peidiwch o bod mor blentynnaidd yng Nghorinth. Yn eich agwedd chi, tuag at gwahanol bethau, yn eich agwedd tuag at addoliad, yn eich agwedd tuag at ymddygiad, yn eich agwedd tuag at y bywyd Cristnogol chi fe, blant bach. Naw tyfwch lan. Byddwch fel oedolion. Be like adults. Don't be like children. Mae'n dweud wrthyn nhw cofiwch chi, mae bod fel plant yn dda am un peth. Peidiwch â bod yn blant os o ran deall. Byddwch yn faban o ran regioni. Ie, o ran regioni byddwch fel plant bach. Ond o ran deall, byddwch yn aeddfed. Be mature. Be grown up. In your understanding. Nawr beth mae'n golygu fan hyn? Beth sydd yn wir am blant i ddechrau? Wel, mae plant bach nawr yn ni'n siarad amdanyn nhw. Dyna'r gair sydd gyda Paul fan hyn. Plant bach. Peidiwch yn bod y blant bach. Beth sy'n wir am blant bach? Wel, allwn ni restru cwbl o bethau, allwn ni am blant bach. Y plant bach yn cael ei denu gan yr hyn sydd yn arwynebol, gan yr hyn sydd yn llachar, gan yr hyn sydd yn lliwgar. Dyw plant bach ddim â dirnadaeth am sylwedd, ydyn nhw. Plant bach yn cael ei denu gan yr hyn sydd yn ddeniadol. Gan yr arwyneb. Children will be attracted by the surface. Not by substance. Os ydych chi'n cynnig plated o tyffus yw lotion i ni. Tyffus, os ydych chi'n cynnig plated o tyffus, llachar, i blant, neu plated o lysiau, gwyrdd, i ni'n gwybod beth mae plant yn mynd i ddewis. Mae plant wastad yn mynd i ddewis y tyffus, yndyn nhw. Y stwff melys. Mae plant yn cael un anodd canolbwyntio am hir. Ydyn nhw. Mae plant yn gofyn i chi chwarae gêm gyda nhw. Felly chi'n wrthi yn paratoi'r gêm am 20 munud. A chi'n falle rhyw bod gêm neu rhywbeth. A chi'n paratoi. A chi'n am spel. A wedyn chi dechrau chwarae gyda'r plant. A gofio am 5 munud, mae'n rhywbeth digon. Dyn nhw ddim yn gallu canolbwyntio. They can't concentrate for that long, colli diddordeb. Y plant yn gallu newid i emosiwn yn gyflym yn dyn nhw. 1 munud maen nhw'n llefain, ond os dim na chi boeni, achos chi'n gwybod bydden nhw wedi anghofio amdano fe mewn ychydig a bydden nhw'n chwerthu yn y 10 munud nesaf. Plant, nhw, yn arwadau. Does dim dirnadaeth gyda plant bach. A dyna sut ni moyn plant i fod. Ydyn ni ddim moyn plant i fod unrhyw wahanol na hynny. Ond mae'n drist pam oedolion yn ymddwyn fel plant. A mae'n drist pam mae Cristnogion yn ymddwyn fel plant. Yn ysbrydol, yn aneiddfed. A dyna sut oedd y Corinthiaid. Dyna mae Paul yn delio ag yn y benod. Roedd y Corinthiaid yma yn cael ei denu gan yr arwynebol. Denu gan yr hyn oedd yn llachar. Denu gan yr hyn oedd yn impresif. A ddim yn dangos digon o ddirnadaeth. A mae Paul yn goffa dweud wrthyn nhw, stopiwch. Stopiwch. Stopiwch am mlwydd fel plant. Byddwch yn oedolion. Nawr, gan i fynd trwy'r adnodau cystal a ni'n gallu, gyda'n gilydd i gael y cefndir cyn bod ni'n cymhwyso i ni ein hunain. We'll go through the context and then we'll apply to our own situation. Dechrau yn penod 12. Oherwydd mewn gwirionedd, dyna lle mae Paul yn dechrau yr adran yma. Penod 12. Ac yn penod 12, mae Paul yn dechrau sôn am y doniau ysbrydol hyn, ac yn arbennig am siarad mewn tafodau.
Beth mae'n dweud ym Mhenod 12 yn fras, yw fod yr holl ddoniau yn bwysig. Mae Duw yn rhoi lot o ddoniau i'w eglwys i Gristnogion, i'r corff. Ond mewn corff, mae yna nifer o aelodau. A mae'n bido, mae'n bwysig cofio hynny, a pido dyrchafu un aelod uwchben llall. Ac yna mae'n mynd mlaen i benod 13 sydd yn enwog, achos mae Paul fyna yn dweud sut ydyn ni ymarfer ein doniau i gyd. Nid gyda balchder, ond mewn cariad. Ac yna mae'n dod i benod 14. Nawr, ym Mhenod 14 mae'n dechrau i ddadl unwaith to, ac mae'n dweud wrth y Corinthiaid bod yna amrywiol ddoniau, ac mae'n dda bod yna amrywiol ddoniau yn yr eglwys. Mae Duw wedi rhoi rhai. Ond mae rai yn well. Mae rai yn uwch na'i gilydd. A dyma'i bwyntiau, oherwydd mae rhai yn fwy adeiladol. Gair pwysig yn y benod. Mae rhai ohonyn nhw'n fwy o fydd. Some gifts are higher, better, because they edify the church. A mae'n annog y Corinthiaid yma i roi ei bryd. Trywch ar nodyn, dilynwch gariad yn dair, ar owch eich bryd a'r doniau ysbrydol. Triwch ceisio y rai uwch. Mae'n ymddangos, wel dim ymddangos, mae'n glir fod y Corinthiaid yma yn meddwl lot am siarad mewn tafodau. Dyma oedd yr un mawr iddyn nhw. Speaking in terms, wow, siarad ac roedden nhw'n dyrchafu siarad mewn tafodau uwch ben popeth arall. No, beth oedd y siarad mewn tafodau hyn? Wel, siarad mewn ieithoedd estron. A beth mae Paul yn dweud yw, wel, mae yna ddoniau uwch na hyn ac yn arbennig felly y ddawn yma proffwydo. Nawr, unwaith to, mae yna ddadlau ynglyn â beth yn gwmws yw'r ddawn yma mae Paul yn siarad amdano fe o proffwydo, prophesying. What was it? Wel, mae'n anodd dweud, ond mae'n ymddangos i fod yn rhyw fath o ddawn yr oedd Duw yn rhoi yr adeg yma yn y ganrif cyntaf i Gristnogion rhyw ddatguddiad arbennig oddi wrth Dduw. Some special revelation from God. Mae rhaid ni gofio bod y Corinthiaid hyn, fel Paul, yn byw yn y ganrif gyntaf, mewn amser arbennig, roedd yn gyfnod dros dro. Doedd dim testament newydd gyda nhw. Doedd dim Beibl gyda nhw, fel sydd gyda ni. Ac felly roedd Duw yn ymddangos yn rhoi y doniau yma i'r Cristnogion cynnar ganrif gyntaf, fel bod nhw'n gallu datguddio, dod ar ryw wirionedd oddi wrth Dduw. Y peth agosaf gyda ni, byddwn ni'n dweud, yw pregethu. Pan mae rhywun yn sefyll ac yn egluro neges oddi wrth Dduw, sef i air. A mae Paul yn dweud bod y ddawn yma yn fwy gwerthfawr. Oherwydd, pan mae rhywun yn proffwydo, maen nhw'n dealladwy i bawb. Pan maen nhw'n siarad mewn tafodau, does neb yn deall. Ond pan mae rhywun yn proffwydo, mae pawb yn deall beth sy'n cael i ddweud. Does dim lles, ond i nhw i hunain yn dweud. Ond os mae rhywun yn proffwydo, pregethu, esbonio, hyfforddi, bydd pawb yn deall, a bydd yr eglwys yn cael ei adeiladu. Adnod 4, vers 4. Y mae'r sawl sy'n llefaru a thyfodau yn ei adeiladu ei hun. Ond y mae'r sawl sy'n proffwydo yn adeiladu'r eglwys. Mae Paul yn mynd mlaen i ddweud, os wy'n dod atoch chi Corinth, nôl i'r eglwys, neu pan des i'r tro cyntaf
i Gorin. Doedd dim lles i fi siarad mewn iaith ych chi ddim yn deall. Pa werth bydde hynny? O fi'n apostol. A byddwch chi'n meddwl, waw, mae apostol yn dod i siarad yn ni. Ond petai fi wedi dod a siarad mewn iaith chi ddim yn deall, bydde ddim wedi cael dim effaith arnoch chi. Byddwch chi ddim wedi cael dim bendith. Ond mae'n mynd mlaen i ddadlau ymhellach trwy roi enghreifftiau o fyd cerdd a byd offerynnau. Mae pob un ohonyn nhw'n bwysig. Y ffliwt, y delyn, mae rhaid iddyn nhw fynd gyda'i gilydd. A wedyn mae'n sôn am yr itgorn. A mae'r itgorn yn bwysig, mae'n dweud. Mae'r itgorn yn gallu cael milwyr i fyddin, yn barod i frwydro. Ond os ych chi'n cael rhywun sydd jyst yn neud rhyw sŵn, a dydy ddim yn dod mas yn glir, bydd y milwyr ddim yn gwybod o'r itgorn sydd yn canu. Mae rhaid cael rhywun sydd yn seinio'r itgorn yn glir, a bydd y milwyr lan, rhaid dyn ni off i'r frwydr. Sylwch wedyn yr adnodau 21 i 25, 21 to 25. Dadl Paul fan hyn, mae rhaid chi cadw lan fan hyn o ran y dadl, triwch eich gorau gyda fi. Verses 21 to 25. Roedd rai o'r Corinthiaid yn credu bod tafodau yn arf i efengylu. Mae hwn yn berthnasol i ni, fel gawn ni weld nes ymlaen. Siarad mewn tafodau, roedden nhw'n meddwl, y Corinthiaid, os y'n ni'n siarad mewn tafodau yn y cwrdd, bydd e'n cael effaith ar bobl. Pobl sydd ddim yn Gristnogion. Waw, bydden nhw'n dod mewn a bydden nhw'n gryndo. A bydden nhw'n siarad mewn tafodau. Waw, bydden nhw'n ennill lot o bobl. Mae'n ymddangos mai dyna oedd i dadl fel mae'n dadlu lot o bobl y dyddiau yma. Ond mae Paul yn dweud na. Mae'r gwrthwyneb yn wir. Trwy rai o dafodau dieithr ac agwefusau estroniaid y llefaraf wrth y bobl hyn ac eto ni wrandawent arnaf. Mae'n chi ddilyn gyda fi fan hyn. Mae Paul yn dyfynnu o'r Hen Testament, o lyfr Eseia. Ac os ewch chi nôl i pennod 28 fi'n credu, yn Eseia, dyma'r cyd-destun. Mae Eseia wedi bod yn rybyddio ar bobl, yn pregethu wrth y bobl, yn rybyddio nhw am Dduw, ond dyn nhw ddim wedi bod yn gwrando, ddim yn gwrando. Mae Duw yn dweud trwy Eseia, chi ddim yn gwrando arnau bobl, ac felly fi'n mynd i danfon pobl atych chi. Chi wedi bod yn clywed y gair Duw yn eich iaith eich hun, ond fi'n mynd i ddanfon pobl atych chi ar ystyried mewn siarad amdano fe. Bydd yr ystyried yma yn dod, a bydden nhw'n siarad iaith esron, a bydden nhw'n cymryd chi ffwrdd. Iaith estron yma. A byddech chi ddim yn clywed eich iaith chi eich hun unwaith eto, trwy rai o dafodau dieith. A dyn nhw ddim yn deall y gair. Bydden nhw jyst yn clywed lleisiau dieith. Dydy hwnna ddim yn ei helpu nhw. Dydy hwnna ddim yn fendith arnyn nhw. Mae'n arwydd y farn. Ored falle bydden nhw'n syni ar y dechrau. Ond wedyn ni bydden dim clem gyda nhw. Bydden nhw'n dweud mae'r bobl hyn yn wallgo. Be sy'n bod ar y Cristnogion yma? Mae'n arwydd o farn. Ac felly mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid Paul yma. Pan fi'n dod atych chi, mae'n well bod fi'n siarad 5 gair. 5 gair sydd yn ddealladwy. Na 10,000 o eiriau sydd yn anealladwy i chi. Fel fi'n dweud, os bydd pobl yn dod mewn a chi'n siarad a thafodau, yr unig peth bydden nhw'n dod i'r casgliad yw, mae rhywbeth o'i le ar Cristnogion.
llawer gwell yw proffwydo, fel bod rhywun yn deall gair Duw ac yn cael ei argyhoeddi. Mae calonau nhw'n cael ei agor. A wedyn bydden nhw'n dweud, mae Duw yn y lle yma. Dyna'r cefndir, dyna'r benod yn fras. Gadewch i ni gymhwyso cyn dod at y diwedd. Sut? Mae hyn yn berthnasol i ni. How is this relevant to us? Sut mae Cristnogion y dyddiau yma yn gallu fod yn euog o fod fel plant? Wel, yn yr un ffordd, ffrindiau, trwy fod yn ddiog yn ein meddyliau. By being lazy in our thoughts, being like children, not thinking. Y llawer sydd yn digwydd yn yr eglwys y dyddiau yma yn arwynebol, superficial, ysgafn, disylwedd, difeddwl, pethau sy'n denu plant, ond dylai fe ddim cael unrhyw argraff ar oedolion sydd yn ystyried. Ym mha ffordd, gadewch i ni gymhwyso mewn 3 maes cyn bod ni'n dod i ben. Y maes cyntaf, maes addoliad, worship. Mae llawer sydd yn digwydd yn eglwys Iesu Grist y dyddiau yma yn agosach at fyd adloniant nag ydyw at beth mae Duw yn dweud. Fwy debyg i show business na dim byd arall. Mae'r holl fater yma o ganu a cherddoriaeth, beth yn ni'n canu, siwt yn ni'n canu, canu cytganau, a chanu, heb feddwl. Mae'r gerddoriaeth yna yn ail adrodd, symud eich emosiwn, efallai. Ond dim llawer o sylwedd, dim llawer i chi feddwl amdano. Gall